Koya tiko kina na valenivolavola vou ni tabacakacaka ni qele maroroi. Io, na kauta mai na veivakalougatataki vei ira na curuma. Vinaka vakalevu kaka. Mai, mai, mai. Io. Tabaka. Awa. Ni matabose, na achievements, na profile ni matabose, tiko kina na tuvatuva ni matabose, na va ga na main focus areas, ko tiko qo, ko keitou raica ni dua na usutu levu ni kena gauna me vakadewataki kina vakavosa vakaitaukei.